қайырлы кеш, құрметті қонақтар, құрметті студенттер. Бүгін мынау бірінші курс студенттерінің жалпы студенттер қатарына қабылдану кеші құтты болсын. Барлықтарыңызды құттықтаймын. Жалпы көңіл күй қалайсыздар? Кеш ұнап жатыр ма? Я, рахмет. Ең алдымен осы бүгінгі кешке, осы кештің ұйымдастырылуына өзінің жалпы бізге көмек беріп, үлестерін қосып жатқан факультетіміздің деканы Абаева Құрметті Төлеутайқызына, сонымен қатар жастар саясаты бөлімінің төрайымы Әйгерім Айтбайқызына өзіміздің алғысымызды білдіреміз. Көп рахмет. Я, жалпы белсенді студенттер, қазір айтып жатырмыз, видеоролик түсіріледі деп. Бұл видеоролик не үшін, соны түсіндіре кетейін. Біздің